Korom Sing Hanse aphan ketheklongledet aputhak ahem abong ani atum pen pherangke amei kepha. Nijang Karbi Anglong Satgaon number 2 member Kramsa arong amekar Korom Sing Hanse Arkoi chiklo niphai 22 Bhomkuru arni pen ingbodet thek amatsi theklongledetsi ahem atum manghupronglo. Lapen alanglitum Dongkamukam Police Outpost along ta application pidamlo. Lapen puthot Thangthang achiklo niphai 2 Theman arni pherangke atum aphan hang pen birta pachetak thulo. Birta kelong ateng pulote Korom Sing Hanse alang Arkoi achiklo niphai 22 arni Honjai anat Bolero pick up alongsi chethapdun thot. Lapen sporting akelok hapen akilusi chi-idong. Lasi badule theklong pusitame labangso anumber along kahumri-ikji aphansi choningri-iklo. Anumber lake 7204454418. News report, News 18 Diphu. Korom Sing Hanse. Bongso lo ni, ni-ik asopo lo. Labangke arong abangke Menbor Kramsa pu. Menbor Kramsa arong. Arta abangke ningkan 30 ido po. Si la-an sose akethe akeding aphan ta ne choningri thulo. 5.8. Kethe size abangke kethe theding o he. Ama oso abang ta ik-e abang he, et pijat he. Non lapu ason chingledun o ma ya? Ching lason kali hala ke theding o ma he. Ke lok hoi ya. Pu bai iklik mati. Lasi ketheklong ba lapu ni men ta. Kep pe dopo bo. Oh. Ante nelitum la police along nelitum pini alu peleng dam. Police along ke labangso si damlo he. Amatsi. Oh, neli Dongkamukam Police Outpost along neli missing complaint pidamlo. Tarik 26 arni. Missing complaint pidamlo, amat hadak constable si nangdengdun. Nangdengdunlo amat nangli matha nangne, nelitum ko-an ma police outpost do-an, asam angkang an message abang nang-send ik-pi-ikpo pu ajatlo. Maning nangpathilo he labangke. Sita pini pen kep tanglo. Non anta chetheklongle lang. Missing complaint kipi keder-i atheke nelipei aphan ta Diphu Medical College chepon nangkok. Tarik 17 arni alangliphan Diphu Medical College along an pon-iklo. Hadak admit lo he. Anpa ni arni. Tarik 22 si nangli the, nangli-ik bang hem chirang kedet, hem. Oh, lalo. Tarik 22 arni pen damjui non anta thang khobor avelang. Baji 1 alom pen lo alangli dak hem pen kebar-ik ke. Bolero pick up, Bolero truck lo he. Gari bang akelok, anpar ke gari number abang ke kadokave ta mane pangthekdun thekthedetlo. Tangte KSA atum aphan hamphang asong do-an atum aphan pini choningri alam do ma? Neli Karbi Anglong lo charli asong mate KSA lapen hamphang asong do-an aphan ta neli ning aklong pen choningri ke lapu henlo. Alanglitum nelitum aphan, neli-ik aphan nangripipo lapen nangripi pen hem an nangpacheleji aphansi neli ahin pen ke choningridun-iklo lapen especially ilitum kachinghon nei Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan sitame alangliphan ta ning aklong pen choningrilo, nangripipo, nangbor-ipipo pu abang ke ningthelo.